Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. VGR along kido atuma pantar levek nang chipu katesong ariso ejangatum MLA Dorsing Ronghang amephi kekei.Thevang Nijang Karbi Anglong ke parlo lakhatroksi kopili constituency arlo khiruni 0 point along VGR along kido atuma pantar levek nang chipu katesong ariso ejangatuma pansi aphuawe ingtang Arnam kapatoy pupen BJP public interaction meeting along MLA Dorsing Ronghang kaning Japon aputha Rod aparman K aparman katesong pon ariso ejangatum MLA Dorsing Ronghang amephi kekei.Thevang Koya chiklo ni phai cricket hom ningkan suri hinira inkoya po arning kang sam por phai trok apor malom VGR along kedo akibe kiche aso atuma phan tharle vek nang jipu katesong atuma phan haraghat LAC MLA Dorsing Ronghang ing champu kipua puthak ning duk chapaklang ponsi amephi me kekei.Thevang khiruni 0 point along Dorsing Ronghang inut Karbi akatesong atuma phan kelang dun un e Rod angno nilitum aphan nang kapin remdun Seta Karbi akhai aparman arjap thipen dode sang sepen khiruni lapen otar bobil along kedo kechekebe akhai aphan VGR along pen tharle letike katesong ington te pusi ning Japon Tangte VGR along katesong ariso ejang hamphang asong atum asi angtong kachipipon aputhak alam thele arjupon iksenang Khiruni pen nang kilo berta kam sing dera report Karbi Anglong News Channel. Hello. MLA Dorsing Ronghang, go back. MLA Dorsing Ronghang, down. MLA Dorsing Ronghang, down. MLA Dorsing Ronghang, kerakta. MLA Dorsing Ronghang, kerakta. MLA Dorsing Ronghang, jok chelo. MLA Dorsing Ronghang, hi. Jasemet pet bangke nilitum non komane pan kace sorsa komane pan kacipu bukai tum ke cipung tum ke kaita Karbi yang bong cing honang po Karbi ngong celang nang po lapen Karbi cepat herang po sini je bomlo non elong le phelang nang ka vapor ereng huke sopor Karbi manpeng nang ka vapor Karbi ka terak nang por Karbi ka ciru nang por Karbi wi ki bunang por non por bangai Karbi cepat herang po lapen Karbi cing honang po busi tum kaita hang bomlo kaita cetan bomlo tame non por ke pini ake hai Dorsing Ronghang soson pini elong le phelang jok nang ji Pini kaci Karbi itu mekri meklang ki buah por pini iwi ki buah por pini Karbi manpeng nang kawe Karbi nang kiwi rapor ke pini arjap nang pola pen Karbi tum cengrum thek to pini hap pusar pisar ni pen han ningkan ko ani penta pini ili tum lang nang polotang de longle phelang la pen labang so ke rai pani tum kaita chesong hoi chekak pun chesong hoi bo ke bong kace ton chekak hala so ka chingri kace song de karjap thek ke mong kace rai thek bosi arjap thek bosi tum ningi duk je paklang hala bang se ke chok chiku bir nang bo pini ke jok nang ji lapen ke ring nang ji lapen lapo so long le phelang pan rai nang po men kace song dapan pini ani hu kaciri ingcam lapan parta arna mar niki din pu hala bang so kan ning je bang ke tum Karbi long bana me thang se ka herak tu hala nang ke pu nang ning je bang an parta itum katherak bang ke nilitum han hala ani hu kaciri tang ho komane ingcam tang ho komane arna mar niki din hala lam kan ning je ko an ma kijuno hala lam the Pini Dorsing Ronghang ke hai komane pan ingcam bu kan si kijume ma kijuno ma anihu kaciri ku kan si kijume ma kijuno ma hala pan mai tumbat bangai tumam ka pathedam de lapen hala bangai tum ningoyam de tame nili tum hala bang lam thewe tame alam ke the bangke non pini ke bang ma ili ma pu Karbi ma banglo Karbi Anglong ma banglo Karbi Anglong bang to nang cerai ma mate Karbi tum nong ke doji Karbi Anglong Karbi tum cepat henai ma mate banglo cepat bang phala pathe popu Karbi ma bang ma pu hala bang sokat non ke cedan Karbi tum inkling vet ke do kacerai kom nang jilapan karjap ning dia porsi pini bangke Karbi hijansi tum incam tang ho amoke bang be tang ho pini ani ko ciri pu la pu hala sokat cipu ke lake bang aphansi towar ke thopi
bang atheng no sila kecok che paklang bang atheng no si keram ke paklang bang atheng no si karbi hijana bong tum eman ka che jor hala so bang si klem trong pini dorsing Ronghang ke hai son son alang li nur ahemari po che krong pini assembly long alang li MLA inut manset pini karbi ang long man elam the pini ningkan kep kre polang li indu ethening je khele alang li halan bar iti thera kami lasi nona por ke pini dorsing Ronghang son son ke alang li karbi soma karbi karbaka soma lapenan partame alang li bang along karbi bidong ke doma pini alang li karbi ka Ronghang kur ke pini karbi long Ronghang ma man de hai UP Bihar ben ke bang Ronghang ma hala ke ratum chini lo aposi rong rup ke ludlo pulutang re rong rul ke damlo pulutang re laposona munit phan bang ke pinrem nang ji laposona munit phan bang ke pang thek nang ji lapen laposona bang pupan ke sodak pen ilitum insai nang ji athe labang ke komane kaching ton kaching ji lam jume juno hala kali the non karbitum kache har jak nang ji por karbiatum kache rai nang ji por lapen karbitum kache pat the nang ji por jong si pat du abang punoi lapuson ot nang no kali kalang kaning je pulutang te karbi atum sona phan bang ke lang bin nang ni bini karbi ka cerai nang dia por komane tumhan dong sila puson karbi aja kong cepa bob ang ding dong si ke klem pule lang ding nang ne ing sai vek nang ji lapen alang lia phan son son bang noi tum bang pinrem lo lapen karbi ang long ma si alang li phan ka dima kong pek pek nang ji itum bang ke kaci dia nang po kacing honang po lapen ka cepat hepen ning si per ar jap nang po pukane ke hang kasar lang kacing rinang pupu aporta pini alang li la puson kaning je bom ke alang li ke a ot ke me bang kali inut MLA a ot kali lapenan par bang ta la puson thot ka thera kami a por bang ke itum disit kai methang se therak tonol lapenan par bangta labang song deng ke klem rok mate nili tuma hin pet lam thekar jungang tung Dorsing Ronghang ke hai alang li ganing je mate alang li phan tulira Ronghang ke hai dong ke toima bini incam punoi alang teman ani hu ka ciri punoi alang ton meme heno ning je noi pu mate ake hai tulira Ronghang dong ki puma pini jong hele MLA assembly long kedun inut MLA pusame pini bangke MP MLA tahadak MLA ke bang assembly state dong cibikok si kaita CM ke hai ko nat make hadak si gari fit pang plong ni hadak si patong duni hadak si pang plong ni fit dunji fit si Arvin dunji tangte jong si laan ping jong si pini Dorsing Ronghang ke hai jong si tuliram Ronghang ke hai panjong si arkana he tuliram Ronghang ke hai pang si alang re rico ka che hok pulutang be mate labang so bang tuliram Ronghang ke hai si ka paning je toima tuliram Ronghang si ke toima lapenan partame ake hai tuliram Ronghang phantame ri tuma hin pen so dak pen se pachini lo lapuson on khei kaching honaya por khei kar jap nai por bangke ake hai tuliram Ronghang bang tame so dak pen alang li Dorsing Ronghang phan diana pa hang phan tul ake hai tuliram puik noi kali polotang dei tum kaching ki ka thana war sana pik noi alang rada hong jaya ang dia cho hang nei lapenan partame rada hong jai ke chok chi chi ku birwek nei kali polotang te ili tum hin pen alang li phan pinrem ponang ko lapen ake hai tuliram Ronghang phan tame tum pinrem ponang ko gela so lambang lapujo lapen pini arnisi edong laso che song pen Dorsing Ronghang ke hai dai tum ladak pi laso kalili kalang lang jeda pen pini head jong kame BJP atuma hin pen press meet call plasi nili tuma hin pen bangai BJP ang kang piman nili tum pintung te same pini alang litum pini dak press meet kang ni polotang dai BJP pong bong tal jasemet pet ke kar bisi non ka ang bong ka cepang ke kapot lai chaning leng ke hai lapen salabor bia ke hai lapen sarthe kramsa ke hai alang litum cenglok ari sang hotum pini penang bang potro hotum pini press meet kolo nili hala parti alang litum da karbi hala BJP a parti pende alam sebena prang prote karbi dia prang na pose alang litum minute par karbi pini sarthe kramsa komat lo puli alang lita pini kopli konsensi lo pini alang li areng huki sowe ka bangpu pini parti tangka mahaja kong parti atomon kilum ke pulo ka acting ma acuci koi punun polan ka acting ma areng ke solahai ka cepak lang drama ke klempu iwi ki buka ka drama ma litum karbi along lekan angki cida halata ka drama ma ka acting ma karbi tum mekri meklang ka cirunang halata ka drama ma komara bang pusi pini sendel pen ka cesap ka konglong ka ciru ka carna bare dengan tung bang dolo tame nona por bang ke tum pini karbi tum kang rikang krang pat herong arong je pat herong pini parti song dhrom ka pat hepen pini karbi tum eklaivet ke donang ke pota pini arjap theke halaki tum ke chokche kalima arni si ha jong itum ka ke hang ka salang karbi tum ning sibet ke do tepu e theba ka lam jong si ili tum kaning je lam jong si ahok peda lam kali tape non karbi khailong ka cerap dong alam kali protein tum na bisar no jong si sibak ta che kokke polotang pini jutang song do itum karbi ka pathe pini karbi tum ning si epen ning klar sap pen jong si ne inut karbi wen ka cingrum ka catai polotang te karbi lamera mai apen karbi jutang song helo joro alang itum han halata isi ka cingri lo sitame lason thot pini karbi tum ka therak nang imana peng kawe halapenan parta pini labang so along le helu tume chit hebong
pini ecit he bonglo labang so long le helo ta pini labang so along lia phan pini rainang ji po phan itum komara karbi si pini karja bang do karja bang ke do phan na pini ingcham puthurong pini komasi ke dolang karja bang ke do bang man da jomas komane ka chesong bang ke do bang pu phan da jong si pini ani hu ka chiri pu jong si puthurong pini komata labang so khai ban karja pi bang dolang ke made pini labang so along ri jong sinang vir chok phit lapenan part me labang so karbiang long jong si ka preka long rita karbiang long jong si long theklang pulote halaban jok lam chakam kibino ili phan sokar bing long na vir chok rame tum ya kapre ga long ri dola hala dak la jong si tum kar bitum dodam theklang bang dodam unlang pro jong se hala bang so garanti jong si pini dorsing Ronghang ke hai sar thekram sapen pini tim kar bing long tum ya che than thek punde ka che song pini bang ton kok peli tum he doi mala bosona along le la boson along ri long theklang mai litum hala so pod bang si pini alang litum ka acting da ka drama ta pini alang litum ta kaning je bori kel hala pok adoi ni kang cir lo hal bang so kang cir amat pini tangkala anara kilo tangkara kilo alang tum pangcam eta son si mandet pini katherak karbitum katherak nang karbitum avi phik amekri meklang ki bunang porta alang li khei si jana bora chi jinso thekte chelang thekte lapenan part ame alang li dimang pulo eviction of pini claim bom loke chingbai bom loke sub judice lang ke pu sub judice pu ke nili tuma chini lo law and order high court longa case ke nitum da kapre ka ke thedunga case ta chedan bom nitum sub judice pu pi phan si pu make chini nilitum ta tamen nitum la anani ke hang kasar lang gupilo sub judice pu same council pen ke claim unason an mang claim noi pini jong si dak aron ri pen jong si alang tum eviction notice ta piet lo pulutang te alang litum dak trading license polling than det ke illegal encroachers pulutang de encroacher pu jong si putang det pulutang te pini koson si voter list ong amen do bom lang ing than penoi lake council tung lak che pharang unke pini dak longle sis noi longle kisis ta pini biri kangkai pun nonda konang deng dong le harat tum thala bang ra thek long le lang ben biri kangkai ta koson rokom kangkai pon hala tai tu me khi ben thek long le la to hala bang deng deng silo bini sub judice rat chari alam ala ali phase alang tum claim bor idiat ko pini labang song deng long nili tum ka che song labang song ke claim bang alang tum sub judice bu tang te hala uttor bor bil ke hala ke pini ke sub judice kali lu hala ke uttor bor bilong bang hala dake sub judice kali pin tang de pini pia posi council tumben pihana eviction claim hedet ko hala PGR bang phelang pilu hala VGR ong pilu people pini claim hedet je pini dak phelang pin non ditum press meet ke dom kang ni boma dim tala dak dera hemalong le dak cerai det pini ko people eviction claim hedet ke phelang pilong le dak girls school long le dong akang piben ciring koi thong kep do long le pini pia posi la bang so girls school long le ta pini eviction claim hedet pini dak departmental ana long le ke ong ke do pini people claim hedet je pini uttor bor bilong pini VGR long le long hadak ta bang asuri ar mung hala dak ke do pini dak eviction ke claim hilo piklam lo Dorsing Ronghang ke hai bang ke alang li hala dak chulom ke eviction claim bu churolo ningarong long pan alang li not SMD long karja bang pini hadak le ningje ne khep stame long le ke raiji pan ke alang li alam se ase cepat dulu bang tum ning thelo sidame hala benan part ame pini hala uttor bor bilong chu bang ke alang li eviction claim ko pusika ningje ta non bang uttor bor bilong alang li bang foundation stone mang sada kelinam hem kapar jap scheme se ada ke ronam tu hala bang eviction ke claim jang thekloma lasi BJP long ke claim tumang ton phan pupe la inut bhai ni bet kache klang rokra ka tum ta nangli tum ta karbi jong heli nangli aning cir jong heli nangli pokolong nangli tum an kang cir do nangli sumar che hang jo tangka kang cir tangka rakili dok same karbi aman an ke sapso che khang tha karbi along le karbi avi karbi phik lapen karbi arahi lapen nang bang long ta karbi avi sike do karbi karba ka so veke asap so vet an ke karbi aman bang che pado tha che khang tha lapen ka chirai phan ma tha hala solo mai tum kai ta chi sik ding lapen high power committee alam hang lem high power committee ke pini ke high power committee kali hala ke advisory si board pusi tum puji jong si high power committee pun specific isi decision making authority ke do isi special isi self pasi tum puji hada stakeholder tum senior officials tum hada benaan kirklong tum si pini alang tum jadang dingda separate isi independent body bi kwak pasi high power committee tum puji pini organization tangrum pak kemai tum high power committee pune ke tum organization tangrum pe lo pini high power committee ben pini kupilo ke claim ke high power committee ki claim ke lake apong ninje piklo lake okdai ake hai tuliran Ronghang ka cepat jok je bidi lapen ka raiji sia bidi chot hala so high power committee ke koi iji phane bidi chot pu bangsi jum kaida pulem development high power committee bangke aki donang ye kenang sot abe advisory pinijong se high power committee ke donang kenang ka sot kupila pinijong si special cell kali independent body da selam le pulotang te pini hala dake gumala cari ke peni ake hai tuliran Ronghang si cari ji hala son dak pulite pini council ong jong si pini department cell do pulite eviction cell do secretary do pencenglok ang tono tum jong si duet puni department tum cekem repo pini ke nangli high power committee lo members te kon kokko nang office ong loi pak nang lilangun ong le office ong cejok dun daun aposi pini teman high power committee long bang no high power committee tum ke damne ke nang velo eviction claim da alam jukko pola daksi ha soposi pini council kachari tunda pini karbisai se labang da ning thelo council kachari tum pini MLA pencenglok
SK penceklok mondol penceklok eru penceklok ang tonta pini karbi sai selus tami pini ke hala mangso karbi ai se bu cipu bom tami elong le phelang bangke bang phandok se ke cipi hala helma karbi ke cingriang theke hala suposi cipen rem nang kok jong nang kok karbi ke chok ci pakeng nang kok ciku bir nang kok puding nang kok hala banglo jase met pet bangko ingut Thevang Baptist Church Ningkan Phokep Kechok Sertalin Jubilee ajai me kapaman po. Arkoi ni phaikre hini Ningkan suri hini ra inkoira phorni lakha inkoira trok Duabarguri constituency under Thevang Baptist Church Ningkan Phokep Kechok Sertalin Jubilee ajai me kapaman po. Bangso Sertalin Jubilee amai Bidison Rongpi pen chepahem phupon amai along Jubilee Secretary Livison Rongpi pen si aluhi pachini po. Aluhi Amana Pengpen Kachetongdun, Reverend Davidson Ingti, former Executive Secretary, Non-Kedobom, NKBA, Executive Secretary, Tenson Bay, NKBA, License Evangelist Kajimon Ingti, NDBCF, Keja Atum, Monduli, Keja Penchenglok, Kaprek, Pastor Atum, Penang An Chetongdun Rinti. Lapen, Sertalin, Jubilee Karcho, Ahud, Arnam Alam, Kiwan Laki, Reverend Davidson Ingti, former Executive Secretary, NKBA Pensi, Jumesen, Arnam Alam, Thanpo. Bangso, Jubilee Katalon Amay Along, Man Pengpen, NKBA, Executive Secretary, Lapenke, Ningkan Phokep, Sertalin, Jubilee Anong E Kangpupon, Laki, Monduli Anong E Kangpu, Reverend Davidson Ingti, former NKBA, Executive Secretary Pen, Aduntu, Women Anong E Kangpupon, Lake, Reverend Tenson Bay, Executive Secretary, NKBA Ahin Pensi, Ing Pupon. Puthot, Riso Nimso Anong E Kangpupon, Lake Evangelist, Kajimon Ingti, Alanglihin Pensi, Ing Pupon Lo. Lapen, Ningkan Phokep, Sertalin, Jubilee Anong E, Arnamay Hirjume, Hangpi Ponsi, Nong E Sitame, Ing Pupon Lo. Lapen Labangso Jubilee Amai Esek Kero Karcho Thevang Baptist Church Ariso Nimso Atumpensi Ardamaphan Ro Archo Ponlo Jubilee Amai Phupen Phirang Ke Karcho Hut Kethan Pon Ke Thevang Baptist Church Monduli Ke Epon Ke Chengke 1975 Aningkansi Monduli E Ponlo Lasi Pining 2025 Aningkan January 12 Anke Ningkan Phokep Choklo Pusi Pachini Pon Lapen ke 1975 Aningkan Monduli ke Eponchenga Hut ke Don Inkoi Anve. Lapen non Ningkan Phokep Sertalin Jubilee Ahudan ke Don Phokep Ratrok An Dolopusi Phirangke Karja Hut Thanpo. News report Karbiang Long News. Thevang Monduli Long Monduli ke Cheng ke Kon Ningkan. Tonilia Prangsi media akorte tumhanili choro parpigla. Apusoni tum Sertalin Jubilee lo nang chitong dun theka pot asi nine tum Monduli ke 1975 Monduli e lo pen Monduli 1975 Monduli e det pen pining suri hinira inkoi rapho January tarik krehini abangke nine tum Ningkan Phokep ke chok Katalon Aja nami tum Monduli ke chengke pastor matong cheng nine tum Monduli 1975 Monduli e det pen ke chengsia pastor ke Janaram Rongpi non present ke do pastor bang non marni tum present mate non ke dubom a pastor bang ke Bidison Rongpi tang nale tum Monduli ke don kan ke chengsi Monduli ke hot bang la sohut ke ni tum furkimo ateng pen bulutang te la ni tum ke non ovegi mi posil an chini dun par pe sitame Furkimo teng pen pute pride don troxy back ajuk pensi penni pensi Monduli ki epon tani ke cheng pen penang ajak dingon Ningkan Phokep non Ningkan Phokep nang ke chong nang tum Monduli nang don kan hem tu nang don non marni tum pining suri hinira inko rapho an bangke ni tum Thevang Baptist Monduli bangke don Phokep trok an arado tum Jubilee presidency amen kithan pan Tonili tiripi amai phulo nilimen Edison Rongpi pen Monduli na thu nili dikona horsi klembo Aprangsi media korte tum phala kero paper piglo pini Thevang Baptist Church apan ke isi thedung ap furkimoson opi potba potelas aso Monduli Ningkan pharu Christian kebra troxikera pho
CA lo seng lo la pen pini an ke ning kan phokep ke chok lo ning kan phokep ajak pute ke joy ke kali same ala tuma phan arna ma ke jadu na ke rab dun la pen atum ke claim la pen ke kroilong ka chipaduk long arna pe hirjme si arna ma hirjme puchela khasi ala tum pini an ala tum ning kan phokep ajubli ka talon thek pen posi dak Thevang Baptist Church ke jatu members of ana phata be ninga klong pen chur par pig lo la pen mi sen pen ana ma ke ja ke rab dun pen por pachun long pa me pen por ro lo la pen Jubilee pu ke to bang patin da chini la ke kedam tanga por hot arnam ka do ka we asat kisu ke duk hainu sonsuit ke pe jog don pen pini si ke jog wan arni sona tha la pen arnam pen ke jog wan ke pi pen pot puthot alang ni phan annong la pen adaga tur pathe je phan sila sona me ala tum ke deng pon thek pen posi si ke arnam hukum lo arnam lama long teng pen atum ke claim gedam thek pen posi choro lo la pen arnam te ninga rongji la pen arnam ta also hirjume la so mono PG posi kroy la pen mathada se nilihin pela se ponchol la nona madnili NKB along executive secretary made claim chunbang asai sinili hadak cherap dun bom manu pansita me kerupilo pipod ma piniladang ningkan phokep ke chok Jubilee long nang litum bangsi lahai RD nang epiduno pot ningarong lo lapen lancho ta kali jasamet Jubilee puko pilo labang so lam ke arnam phan ili arnam iphan railo ningkan pho an ningkan phokep an arnam tuma phan pejok si kisung sonsuri chota kali papa ban pen pejok lo halabang so lam ka chematha lasi Jubilee ke jasamet ke kapachithang arnam iphan erap lo lapen non puan ta arnam iphan rai bom lang alang kang hon la pen alang kang jinsu pen ajok niphan non puan ta ing hon bom lang pu alam ka pachithang han lo Jubilee ke silabang so Jubilee long ka chetong tum anam pan sitame nili NKBA license evangelist la pen Daithor sub center in charge ho pen akiru pilo thank you Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me